Ora, asite kode ya Star Times, chivi yao, na boigo onture irio yao, igo yenyore. Ndizi TV, nigo turine kiringa, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, uomo Gusii. Ndizi TV, obwensu, uomo Gusii. Biamono mwanjo moliri Ndizi TV andonsia soberete nandede mambiengi ya tokonyo na sembeo anone litsuko lya Jumanne chitariki 5 motenyo kyanda mwaka ujirubere nemero nkebere nisatu nelituko linde ligenya satwanjaire lituko lya kabere ase summit eli erase county ya Nairobi African Climate Summit asibono basoira ase lituko lya kabere elikurira ngakyogo change kwelire kwa affectiri gose kwa nyarire gokoreta monjoroli asichinze ao ekerabarai ao baikiranire asomusangano yo county ya Nairobi litkuregoro noigoretwe bahene numurai bwense Dr. William Ruto ekerabarai bande kurujinse chesiko banyaride bawe korro ekerabande barachukwana litko lialero iguma jumure diangire libageri yabena semambi yaboni gandonsia soberede Gwarigania somuroberi bw'Ensakia Jumanne botambe Jumanne niyotuka twamuregera mangana afya gikoraga ensemo nenusu yabona mambia Daktari Denesius ngoikara se studio asemambi yaboniga kurwase semeli ya Denesius hapo clinic oyo nere Dr. Joel Mayo kurwase semeli ya Denesius hapo center ngoikara se studio gikoraga ensemo nenusu elinde tujue hali ya afya umete botambe ko tebina afya ne robotenengu tari botenengu bore na afya bora twale nibe nyingi na bora twale binte binge na bora twale getanda keri goline kolina tubwati afya na bora beto kirara lakini utwale afya na bakonyona gwa kirali na bora twale gali nene sane basu bora twale chigali bora twale binte binge na bora gaji nyombe nene kabisa lakini natubwati bimo byao mbiri buya awezi rara kwa hiyo nyumba ikona kwa tena litu kulia Jumanne botambe niyo tukatuwa murekera amangana afya tuwe robelia tuwe roranga kirende bimo bieto mpiba bobe ito maitona maroire ni ntuwa kore makuba ni ntuwa kore malere ni ntuwa kore esosera maroire lakini karo tuwe tangete na ntote biri obo manyi koru ase expert kuseba liba bwato manyi na wakonyana tuwe tangere koru asa maroire abere atato ase ense igoma jumore tiangire libageri abene ko kwali ne karonse meretibuna nigo kwa bokirubiye nande kwa chakire kwa kyao asemambi ya abonia andonsi asole soa ime yumorobelio bono soa ne bikoro to kabisa oikaranse oreme tujaka monaye nantokore amonaye asemambi ya abonia Jumanne ndegiya kabisa nze meretina naye ni goro beretitiko ya obu ya kabisa asemambi ya abonia andonsi asoberete Ninda sesemo yemitanda obuna botambe nyore Facebook ali nyore na Ndizi TV News Digital abuna semeli ya Facebook no konyora inde kwa mbwatibu ya wetera sesemo yemitanda boiga sesemo ya YouTube na bokonyora Ndizi TV News abuna konyora asemambi ya aboniga Mbale bali banchete go tweet Naboko enda lindo to tweet at Ndizi TV News elinde otonyora senjera ya boene kabisa. Bogombare bali bakoli SMS yabo asemambi yaboniga bante inga ibale ngakiba abokire ngo bakoganiri aboke asoime yumuroberi bw'Ensakia abona mambe na nyinyi mtafanya hivyo gwetera asinamba eyira skrini ya warabu ya 0792192834 ine namba yane studio asemambi yaboniga ukiandika ujumbe yao karwali kile ujumbe yao njengo enyorande ndebi na kikwa bokire ngayole barabyote ketebaso ime yumuroberio ase imambi ya aboniga abe bado na bago ndenga kyoroche musangano yobo change kwelire ole ase county ya Nairobi asamagacha KICC na kyoroche na emirobeli nebekwe eranyare gotokonya erinde mangana ya yogo change kwelire aligereriwe mono nabogo ntumira uchumbe yao bado barokiwa mpacha getego so as you school jeju osemba sezo as college university
aburi tukurigoro ase anene kerto kumrekire university ya Kisii aborokiwa mbaso etali angechire busano nemo aburi tukurigoro asogo chako mwakobo omotangani inabarabuba chake korigereria ndoto yabo ngakigochwikirana ekrobaso ire ase university bado utanitumia SMS yako buno mwibori konyuwete onte ina ngakikwerete omwana ngaki experience caring bagontorjina chiraini nchichoronete asebengi ya National Bank asaban abaiboli neuse aborokiwa abari kobeka enibo ya ose vis iri achikoba konya gosoa as university so nabogonte bina ngaki experience kyarenge as university kwerete omwana niko kwigetoga seriwa ose service mbia yarenge ndoro jegalia nene registrar Kirongalia Dr. Kirongo kurwase university ya Kisii anyataka okwana dana mbali kanetie abana bonsi bali bagwasoa as university yo ojakregoro lero nankyo erinde basoeberi kibachaka masomo abo bene buna injira yamo niyende university ya Kisii asomwako yoga nero ya nyora omubaro monge bwa borokiwa abaujikosoa as skuru yo angachirebo 12 12,000 students nigo bakagere ojikosoa ase university ya Kisii ase yaligetie abana usabana basoete angechire busanemo aburi tugorigoro naloje captain Omayo ekao kwana ribago tearene na mbai ariganeti kabisa ekero bari kurawa na Dr. Kirongo alia bari kurawa nere kabisa akbaro tearene na bihariganirie ase enjere yemo kwene kibuna ngorisi ubare abana bonsi bari bataraso bakenkareji abaiboli buna na bago tuma abana babo basoe ase university yo elinde echi korigereria naki ya yo auna Dr. Josh Kirongo nere Registrar Academic Affairs as the University ya Kisii na tebete na bono bachakire kuroberia ngaki abana bagosoa bunande na basoete as university yekero berobiliti konyora enamba enene kabisa usumbaro bwa abana bange ase omwaka oyoiga abegontoro chomotenere monene bwebengi ya National Bank na tebete buna na kimeroberio ya bekiruna abana kero bagocha se ebengi yo aso wakane fees mbali gochurira na emekakati ya abekirwe ayungati yali agendereto manjumureria as sensemeli yechisemi bono deno kuganirina aboroki wa Osaji University basoebu ya batoere na bajaka masoma abo bada kwabwate embwa engiato University na ndotwale embwa embe yiranyareke goita na kubutora ekalia yawe Karwasere University manyege ndugia kwere University na masomo endojigo konya nonyino mwibori yo bwetiganire nayo chugwe konya go chesobogima bwa obure bustari ndio tarijinga kibono gosoa ase madawa ya kulevya tarijinga ki ogokini obwanjani nabando obwanjani metego taliboli mtebete obwanjani obwakawaida mboja obwanjani mboro konywa university abana university bagosoa mpaka kwaje kuguna nyagete bwengentire esaliyo musubati gete osomo muragete ose musubati bwengentire saliyo muragete Zoete ko baba semia akurwa sensa kibona mambira ukingia university manyege to wasoro freedom nero lakini naego ikoli mite freedom eyo umanyena mwiboli musazi so mwiboli bwediganire okoletire mpaka university beta baiboli nabo batotene serikali yarure bitogi lakini serikali njaro kukurira noene box serikali njaro kukurira yanga oja kubeka noena si university njaro kukurira bikoro eroni gatedena kutomere jibese eroni eli na scholarship iya bande ba enderete ko ichori ko seba ichoririe na kingote abana igekero mwana wa soire university banongo kwandanda abana be university gaki erende nandira kyani meta bange ko tobwati bale bono mambia erende taliogo jari gwechwara ometo moiboli bwetikane kabisa nayo moiboli ekero kwero mwana wa university tiako mobwato kabisa na bono oyo mondomone pado abande mbaraika miaka 18 abande mbaraika nabonyara abande baikira lakini no mwana wale bado naboko mosemi modina yaya mbogo yaya chemimone yaya kemuntone yaya giresione yaya binsalione yaya jonione yaya joshuane yaya onjimba yaya nabo takire osome buyeiga indi nawo chogwe konya go chasa matuko arebosio igo bino basemi bane go chasa bana bali bago so ase university ase bachage deri tukregoro asense yeito ya Kenya
mochiberenga yole ngakikwa bokire ngakikwa roberire tukuliao hararia yagendete rongorwa usintoro chembrane gendete konyirira mbali bandete gukomera boni abandi bakomerete kare abandi bachake liburu gali tangani ayenga yole gwasokirwo chike bago kyao emochengo okora ebiasara bya okora umunyagitari ore mwarimu ore umunyanyimbo ore emiremeri yonse okora gusino murendi ore mete kasi ni kazi bora tobeke ebese mubuko umete karo ya ikirenga kiye salary ntwe kiro monto ngwe gware korengana na kore mirimo yae na kware ngumunyagitari bone ine salary egoro kuna kwarenge esoja ne salary egoro kuteri koro kuna gento kingao ya igona gato yabana kasi ne kujituma elinde twama yakobwenera buya bono mambia mete weka twete kito debete igoroli tukeka somete kitabu keri kya metali tukateba no monto muoro tatakeri kweguno enkenda kuri monto muoro tali monto muronge na kitu asomera tali kuri gore kitabu keri kya metali kya regoto tebyali kabisa yarenge metali renga enebire bono lakini ya tingweba yarenge metali aja nione ilikuwa emerenganyo 12 ochakire emerongo 23 enere yarenge no monto mungaini nigo akobisa aya manyete kuri no muliri era niga koroboka osali ebinto nonye na sekenyoro tali njari ngirahisi toike bono mambia korende ntwasabete nyasaye na atoiki bono mambia says kwa hivyo kato matete nyasaye toiki mambi to konyo butugogima bono mambi no kumwakerambia na komotogia buno tobwereire na nde toikire somoroberio bwensakia bono mambia alitukuria chumaino na hata ine kitari kisano tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2023 nujo motinyo yominyo kilometer motinyo bwate 30 days karariri na arenge primary ali mwalimu nangitete sana agande imanye emetienye matuko arenge bwate wadena 30 days of September April June and November ina bwate 30 or the rest as go 31 except February which has got 28 and 29 in each year. Again, they think okay, base miakange meronge tato ya etire. Ekero mwarimu angitete kabisa yako ndina manyeme tienyi madukale ngabgade. Yana nende 30 days of September, April, June and November. Hiyo nere bwate 30 days. Yende kama gotwara oro has got 31 except February which has got 29 and 28 in 28 and 29 in each year. Mangana makongu sana. Lima tento nyorde bindogete hari kare. Enande ningi nyorde na ekaginere umugarono orenga ali bwa Darius na Kalias. I think Darius and Kalias bali barosti chimba bali koiruka. Umali muone bwege songo agoro kuna Madam Yunuke na ritaya. Totetino mugano yugo ikonyo bwatero mugima bone kwari guterina posiali ulikuwa na kalili kabisa na baikira asigete chimba bacha merit egesongo masomo mede kale narenga makomu sana alia nande kale ase school ntuntu abwate disk endama itusyo baramba abwate tarantebia karo kwa neke Gusii alia ondaga wartega na police eribumi ine miake yeito yamagega amonda kwererie disk otena briser bumi nkika kokonya okwererie disk marwa bakego ikabono narangiriwa orio etu entanga niko sine monitor ingokwa ya Joshua ngokwa Brighton na Brighton ngokwa Evelyn na ngokwa Vini goja onende moikalia mambi itamote bimoje na nevi nagwa gose mochigotogore getugi ine miake ya mage discipline ya nenga bisa ona na ja kwebona ki ingi yeko kartwara wate bunto kwaneke Gusii andabona kingo itaga igati mangana makangu sana miake ya magega akarwate na preserve me yone disk kwa nande yarenge nene kabisa asina nande yarenge sugurunjire kwa abantu bakabekerwe muntu akabekire buni ekera gosire etaino mangana ya mayango tebe reach school gosoa guri gunchage derigo tioka amore mangana kare ni discipline jare ngororende kero corporate punishment yetare konyo teraja nande gaja nande karusuwa mete corporate punishment ya rusetiwe anne kero ya nyorte buna abane bari guikorwa abane basari gwe bisaransero
abande baitwa mpaka nyama yani mwana goitwa pake nyama mpaka mekrimbi yatokalia tende serikali ekarigereri ekaninchoria ekarusia mangana ayo a corporal punishment tari nabo ate kulinda ko inyoria bono mambia mbi mwana mashabiki announce bi ina na wotie kakote intorasen semba ya Facebook Ndizi TV News Digital you like yali you comment and you share bali banzi baralia sensemeri ya Magombo Cave bali bakwene kibona kuna tiaga siuko Victor ni maide na bono mwabokire mwasoira alia ni maide mugaka nyakundi sogoro edena gwasoira ali bono babo neko babe banisi babo mwalimu principal tuti na bande bonsibi bali bako balia babo mogoyu koru alike kom mogoyu wakire nakikwa bokire kwasoire me yomoroberi ngakia bantu bakomba bokira abumwembe goika otirimbogo so mashauri so bono CBD yesana abantu bacho mwabokire abantu banyanjo mwabokire mirimani abantu baminyingwa mwabokire mede Kisii nero nebwate birengo byaye matuko makeiga banyorene ya Beire City jagare bwate mirimani ibwate nyanjo igatwara mpaka jogifira igobono ya Beire Kisii because I think the municipality tukatwara chogo nyanjwa nanto katwara gararia mpaka Kimera moinaria yani choga alia Kimera ibada boroje town nene bale fanta jusho no meda sakoro kufanta bale fanta aliko just maili 2 ya kabisa alia sakoro kuna maili 2 alia igobono town yeito nenkale kabisa bali barasi constituency to 13 ichugo totaji constituency kianda ase county ya Kisii na ase county ya Nyamira chiko CNC inye igongete na mwasoire ime jumoroberio tujakire kitumasaba twende reburabu twende north mugirango na south na west mugirango abona ase county ya Nyamira Kisii tukikuja tujakira south mugirango tuje bonchari tutiri twende machoge chaje machoge burabu bobasi nyari bali masaba nyari bali chache twenda ali kitutu chaje north na kitutu chaje south ni maitena bono mwabokire mwasoire ime yomorobe ebinyorobi to byonse bi ase mwabeta chiwodi cheito emerongo ene naisano ine county ya Kisii county ya Nyamira ni alia county ya Nyamira county constituency chiwodi jire emerongo 2 na inwe na abarigani kabisa ase enjera ya abene mosoa ime yomoroberio ase enjera ya enjera kariko ndikere SMS ya onte ngaki kwa bokire ugwaki wasoire ime yomoroberio ase enjera ya abene tuchaka monaye nande tukole amo naye ase enjera ya abene emambi ya boniga mwanju muliro maitekero kwanto mere SMS yao na bongorana ki kwasoire na inde nama ya kumanyana ki kweroberi tukure na bonte na yaya inje na soire asomoroberio na achakire ngakinge roberedie asenjera ya bene nama korana hende na injinali SMS ya mede nimbadi timu chane inye timu chane inye timu hapana kosa team following timu hapana timu chini ya maji na timu hapana kosa timu diaspora timu chini ya maji timu hapana kosa na timu following yani eroti yanya kamoja kabisa senjera ya aboene kabisa igona kwalika nili oswa ime yomoroberio tuchaka monaye nande tukora monaye asemambi ya aboni genero Ndizi TV bwansu bomagusi ekero ndoche na notore amonaye mbaka omo elio kabisa gendera kombati ando jabantu barba koregerana mangana climate change na gendrete buyalia sensemo ya Nairobi na na bagonte ngakirja mangana ya akwerende mangana climate change ngakyonyaro chai na bagonte bia senjera yobu kabisa edinde twamanya gosuka gochibosio amo naye niandike SMS yako asemambi ya boniga ontebinga kyoendete kombwatia asemambi ya aboniga asenjera ya abene kabisa biemono enero Ndizi TV obwansu bomagusi asenjere ya mogo seyende na kwaliganiri kiande gikumi oschaka monanche na ndo kola monanche asemambi ya aboniga ya kabisa bali basoire meyomoro ngo somande SMS chino edinde manyenga yi mumbwa tedikurwa
umaete gento nkeyekia buno kubuka bono mambia kuigwete buya ngakinya saa wikiri bono mambia rende twasuka naye mpaka omwerio kabisa alia nakio natakotena tikatubuke twasoime yomuroberio asenjera ya aboene kabisa asemambi ya aboniga asemambi yetukoria rero nigo nataka wodi gose endaroraria rero lituko lia rero nataka ndigireri abere atatu senjera ya bene lakini lituko lia rero nataka nkoire asebunge ya South Mugirango rero ebunge ya South Mugirango ndagote bichi wodi jirijirororo nande nkaniria bantu bichi wodi ya South Mugirango hamaya mambi murekere machoge burabu gose machoge chaje ase county eli ase nsemo ya South Mugirango nigebwate chi ward irenga 1 2 3 4 5 6 nigebwate chi ward isano nemo ndubwate ward ya Bogetenga ndubwate ward ya Boikanga ndubwate ward ya Jitago burabu ndubwate ward ya Getenga ndubwate ward ya Motijo ndubwate ward ya Tabaka maitena bako nyoto maiti ward chia abo South Mugirango lakini tena litukira lero na gote bina chi ward ya South Mugirango nigo chire isano nemo tukatwara Bogetenga Boikanga Jitago burabu Getenga na Motijo na Tabaga asense mome tena bwana nyona kwanye kumanyaba MCA litukira na bwa tumwe MCA bwe ward ya Bogeka iyo egotoka kituzu jaje South ase Bogetenga Samuel Mauti Makori nere umwe MCA Bauro Nkoba ayema nero mwebuzio Boikanga Felix Ombati Nyambane nere kurujitago burabu Joseph Boroko yali nere kurugetenga Mutija kurugura Ronald onkaga ajira Tabaka nere kuruguna Chimi Kenyanya asaba mzia ubonzi bi kurwa sensemo ya South Mugirango anena banta bange uyo bamanyete Njimi Kenyanya uyo ndo makubwatsa Samuel Mauti Makori ababande bado bantu baba maidi kana tena redo ndikora murekera ward yani ebunge ya South Mugirango beyete neneire gose ikorawa na Silvana soro muno mochumbe lanji ward bwateni saonemo lakini bali foko tipeti abana sikukwana bale lakini bali wana ora atebo maidi Jimmy Kenyanya unamjua sana tipeti usinisa tabake wale kororo lakini abande mbali gukwaneka mono lakini tujajua baadaye turigerena ngakieko ene ona kurusiria sensemeli ya South Mugirango natakanda kwira yebiro mwanju muri karondoje na mashabikiane na muri meyumurobere Kisto njali nimbaroje Matiangyo Mondo nikoroje Yobesho Beshani nikoroje Yobeshi nikoroje William Mugaka nikoroje Dodvin Mora Davin Bitange nikoroje Abigari Nyausia nikoroje Wasiri Mkuu nikoroje Fancy Geli nikoroje Safi nimeona message yako hapa mimi niko na Joshua Auta tukubaterana akwene kibuna ebintu byonsi bya wikira semambi ya aboniga oyo na an sijui ni leo umeingia kwa show lakini inaendea roka soa nigonde na Joshua Auta asomuroberio Ensakia bono mambia ndo jina tuwara sukumiri na Joshua tukifika tarehe 15 tutakuwa tumemaliza mwezi kama tarehe 16 tutakuwa tumemaliza mwezi na Joshua asomuroberio Ensakia toske gochibosyo natakanda koira ayebiro mambi yabone kronde kontumere SMS ya umajumuri ase mambi yaboniga ekrogonte nga kyobogete nga yibwero beretie osinga kwaro birie kebao kyao koni natakanda koira ayebiro nyirkanya kontumere SMS yao onde nga kikwa bogire mbarabya bote kete baso ime yomroberio ase mambi ya aboniga tikankoire ayebiro ase mambi yaboniga umajumuri ase oberete bono mambia natakanda goteina rero tinduko kwera asebuku gorona kwirite asebuku rero natakanda kwire mitobiri chenro tutete korarigereria mitobira ta turarigereria bibere bitatu bine iga bitano nemo igorona otakire kumanya important facts about drive you should know mitobira ta kumanya asobogi mabwao nande bira okonye asobogi mabwao buri omenyete asoboiko bwenzi maito maiti matukale ngomenyete hakuna mtu anajua ya kwamba miaka irenga menyete ngikire mambia hakuna mtu anajua into toko banga Nyasaye oikirania abanya no banga de biasara byao Nyasaye oikiraniria na bora banga de ga kwanyora na bintu byakobere bikole ne bintu birana takana ora manya asobi mabwao biribira gokonye igente getangani tigakobeka basani barabariri don't keep stupid friends or the name of of no digakobeka abasani abaliri ase ngoro yao
ona nabu obugete nabo bakubugorere agyo. No one knows tomorrow. They may not allow you to see that tomorrow. So be very careful. Tiakobeka abasani abariri ase ngoro yao osoba semeri. Ekera mondo ndetayo umanyete ingike yakorakana mambi. Nanda abasani abo semeretie bare stupid. Na bara akogere to ikamambi. Manju murikarite nombwatite kabisa. Tiakobeka, don't keep stupid friends. Or in the name of no one knows tomorrow. Ondetayo maite mambi. Nanda abasani aba abariri usibari maite abasani mbale aba beba bwatena bani ba okolies turani ojina basani bali kumbe ni enemies tiako babeka asenkoro yao gosuta kitiko twara gosemeria sebali ekera na baragere to ikamambi wengire bamekubea stress abande bako bangeire bintu bitari ngebiya obugete no musani kumbe okubangeire ebintu bitari ebironge igobono tigako keep stupid friends mayanga basani aba baombara biyaba. Ekero nande ndo kiatado when you care much yani ekero ogo care yani ekero obwate no na mabere when you care too much you will be treated as a fool because they think you cannot live without them, therefore be wise. Yani kabo mondo mongain tiga kabo mondo re caring mono ekegera abantu abago care abandi babugete ni gobare ni goro muliri. Yani eba maedena to komenya batayo. Abayani ole ndete gose abantu bari you care. Yani barba maedena inje nimbe na tingo menya ani Joshua na menya ntayo. Gose mima na menya ntayo. No. Abantu bari banale dena yani na eba maedena ina kibaro. Inigana bakwete oxygen. No. You should know that dina when you care mono uikorende abantu abambao mbagoroka yani mbao kora ko baricara. If you want to go far in life, train your heart to accept the disappointment, even if it comes from those you trust. Because every disappointment has a reason. Yani ekerote teko gendare. Inalia ngoro yao, wa accept wanjirana. Aliogwedera. There is disappointment here and there. But inalia ngoro yao, eyanjirane ya accept ekia disappointment ye kero chigo cha sobo gimabwao na bo chigo cha no enkuru wasaba ndo bali wasemeretie bona bible ngori gibale school fees omuntu ole wasemeretie ago konye padie kero wiko wake gesie akona pesa lakini wataina mponi gache mima rura na mweri chipesa lakini akona pesa ogo disappoint agendo kero kwata kere gokora ngwata to kwagaja lakini omuntu ogo disappointed omuntu nari kwar kugorira kwagoriro bolemo lakini kwanyero bolemo bebu wate chitaito didinye ogo disappointed pati ngento otagiro karange naki train your heart egerie ngoro yao ya accept emechande disappointment ye egocha ekyagara disappointment ye nere gotieri ya kwogei wasuka gochi bosyo. Omosani onde bwensi gine gende nasukira omosani onde bwensi okoba omobiso manyana litukete rolia chaka kobo mobiso korende korumaega no mobisa oare tenso maso monubwe kinyamorero. A friend who becomes an enemy after a little misunderstanding has been an enemy for all wrong. They weren't just pretending, so hold yourself. Yani omosani oli okobo mobiso isa alimweta na chimeme insinini manyamonto iko ntari mosani o Inge no Brighton de otro de bona mam. Bekene. Omuntu oli mogweta na chime masinini. Agendo kyaba mi standing as nini yani mota understand buya. Agendo mwadiva ideas insinini. Manya muntu tari mosani okonye. Kwendo muntu ni gajage do bobisa kare. Igo manyanga kyoko turiti abandabu. Igo manyo mosani oningo. Maeto mosani mobisa no mosani. Kabisa. Oibona nero mobisa kabisa. Iga ajaga to mobisa bwa kare kabisa. Agendo kende. Obogimobo, many people stop keeping yani abanta bange bakajete jianga. Yani bakajete jianga for special occasions. No. Agendo kyaranda to ko de bonde advice go manju muri area. Chaka kubeka jianga chiao chirioga chete. Because to manyeti nowadays being alive around is a special occasion. Yani koba moyo lero, that's a special occasion. Beka inkyo kwa jirajianga montonaro meto kubeka no aneji yani enyombalia. Yani omo subati tari jianga joga. Osomo kongu
yani aretete esani agotijera obokuma inatetere subu abana baya kubekere esani ebochogete. These people are special. Abana bao babekere esani barabwe mere maini kabisa baragere baigote kabisa esani bekero mugako esani egia moege kombe kurwe kabati kwani hiyo kikombe mmewekwa kabati ne kyangu inabageni baje goja igo. Every day is a special day, is a special occasion. Dress yanga cha obuya beke buya ragira buya digo dana angyo to manyeti angyo ningi digo ko beka jisani chibachata na jogo to ere ndagira asegi esani ki abachokire nyetugude ekyagera to kumanya mambye gento kende sali biro bya mnyokire ase mambi ya boniga. If nobody is mocking or criticizing you, it means you are nobody. Bona muntu tayo koko chicheri gosoko criticize gosoko yani okubole osigento gode gwakora igana iga etari mondo iga etari mondo no one throws stones at a fruitless tree, continue to be fruitful. Yani tokonyara kuruta munengwe asomo totabwatia matunda omoto bwata matunda no rokorutu amagena igono ene kerore in a leadership ekeroko ba mocked ekeroko ba criticized igo manyana no bwate amatunda gete igo no nywedo manjoreria ayebono ora sigete ore mo kubwa sigete tukwanya kwa mochiwa tukwanya kwa mocked tukwanya kwa criticized no ora yo kirede igo manyana to bwate matunda igo you don't have leadership qualities omoto bwata matunda noro okorutwa asenjera eyemo seyende. If you want to become useless in life, I mean very useless, depend on people. But put your trust in God. It's only God that can never fail. Yani unakotaketa kwa monto moriri useless. Yani monto takwa di a value. Weke trust yao asemanya bantu. One day those people will frustrate you, will disappoint you. But isu kwa weke trust yao somanene, he will never fail you. Beka marua oize, sabanya sae, akoteina wait, akwira neliabu, osago kani. Ebinto bitatu, maneno ni matatu. Akuambia ongoja, yes or no. Kwa sababu Mungu hivyo. Akotebi na ebinto bitatu. Mambo ni matatu. Igoti akotegemea mwanya bando. Don't trust anybody. People have been disappointed because what trusted your mondo ababu ketengo semeri. Ekeroko ba useless in life. Very useless. Ndidi yoko dependi asabando. Eke tokene da dego korra. When you find out that no one is correcting you, don't think you are perfect. You are just beyond repair. Eke roko nyorana onde tayo ore isika okorekebisha. Unabono mondo ina osengite Ensakia miaka bere megima ujawahi nirekebisha. Gose nkore meremogete gose no bosera bwenga ujawahi nirekebisha. Gosonde bya buya yangwasira gose nkwane gento gete ndoko murayigete tondekebisha. Igo bono tarinde perfect. Igo manyana igo bono ni gonde beyond repair. Igo sabantu bariko takabako tebi igo ai no muntu gete barago tebi or emotional igo bono uikobo muntu otagete abe collected. Don't think that dina ekero igo bono na ebono ne bazu you are perfect. No. Igo you are beyond repair otakere bweligererie nande okore ebinto binde. Don't accept me to hate someone just because you hate him or her. Let me educate you. Hate is not communicable disease. Suffer your hate virus alone and don't in front of me. Ema ndombare ba utakana ekartu agosai na Joshua. For example, kutumia Joshua kana producer yani. Yani ekartu agosai na Joshua, buna koromo shani Joshua. Ntake buna bona nande ina mueta na Joshua. Ina omuange ya. Buna muanga ine na Joshua njetiga kombeko. Buna muanga ine na chemimo yo. Use muanga ine no mwalimu geto sino munyagitari gete. Tiga kobeka abande ina batake bango mwalimu. Life is a teacher. The more you live, the more you learn. Obogima ni gobongwa omwalimu. Curriculum yao obeke CBC asobogima bwao. Use obeyase 844 ere lyokoba. Ayibona ayo kojora ni lyokoba asemambi yabone. Njina ago tebirie abere atatu. Munekero musanyo mwita nera sinini obo mobisa igotari tukeli yabo mobiso iaspini o mobisa silently. Yani konyono mobisa awali lakini bona ali asioli otena sawa aja nionyesho njimbo
konye bintu mbire una kwange to muntu nde tiago takana nche mwange esali omwange de apana tigango torore na ingakti akobeko kosemeli kwao asimwanya abantu kubeka somo nene obogima ni goboro obwali mukira lituko lani otokonya gosoma tiga kwanjirana yani tiga kwanjirana ebintu gete birasali obumwa bwao enalie Korani korwase mistake yeli gwakorero medana gana tena bono mambie twaboka we have expectations expectations zete twaja ndi ngeke expectations jiri tukuliara kar kwaboka igorongwanya de faida no ta toda inki kyakarte na nyara faida inki kyakarte egengeigirana igirani igorona ta kwende sabari gete kantanga inki ntaikiraniridi ukijua hizo na boko nyona gwasukire gojibosio to bana egete gyako kosa kyako disappoint wati gabi ekar kwa rutirwa magena imokia magena ali kwa rutwa opiru de nyomba yao magena minetari chintu college umuntu okotebiriga na igane ende rengereri omanyena ningi kyagara iganeri lyaje gusege ndogete nki kyagara kyaba nje na koroko moja ninje ntara akora bana yata kirokora kweri lyabie you assess yourself yani kware assess ya bieko monyene kwarana inka yamagosa alingi ayo na yebiro asemambi yabone kete wese miri abere atatu asemambi yabone go manjubire karana gatebiri angi abere atatu tiakobo muntu moliri mambi tonye maitingie bwati kabo muntu mongaini menyeno bongaini etaya otige twara maguta edoko raba subati bali ikomiali batana bangaini batana balili barabe babudia maguta mbabwade bali barande na aya bana into amabuta ya tubwade tokanyo munywa mimpaka aje eligeria maguta ya eligeria maguta otero kwestenero ko tena eligeria maguta mbalengo baiseke batano balenga baiseke batano balenga baiseke komi batano balenga baliri batano balenga bangaini ayenga yole ora se batana baliri osora se batana bangaini umeta aba baliri batano finally mpachi vedikeri kyabeta igende tanganiro jina bachire chitachao batumegire amaguta ali babwate embabwata aramake batumegire arimire bachire kuoi ekero bate bangete bairani ate unabono agiaya umunyomyukire wasoa wana ngakia ino yaerire engakia etara siekwa manyanga kyokweroberi ngakyoko ichori getabo kya ama ngakyoko ichori amaguta kweroberi kabisa igopo gimobo gikatweroberie torenga kitoko suka gojibosio ayo na yebiro asemambi yaboni gumanchumurira nyora na otora sensemo yimitanda Facebook nyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube nyora Ndizi TV News Ndizi TV News aboko kama leta yonsi kwa nyora sensemo yo yemitandao lakini Facebook wali kureka Ndizi TV News Digital comment digital asensemo ya YouTube na kureka Ndizi TV News ende kwa mbwati ya semambi yaboni ngeko garango te yo so sensemo yimitandao nimeteno mo Gusii nyagwetoma mo Gusii mo minjolimi kerabono gwasokerwa nyumba mwao tingo tena bogoli screen yao ya 32 inch 42 inch oende otare nero ngo tena bono ogoso asigache tiao engororo kabisa ngwaso abukwa mbwati ya ngora asemambi yabone kobeka bando sinsinini kwanyorana ni gombwatetie asemambi yaboniga ene Ndizi TV bwansu bombogusi Moroberio Ensakia natakana ena sensemo ya check ya semambi yaboniga ndarigire nambara bali basoire meyo Moroberio sokondikira SMS yabo bayige nambe yo nera screen igorabo nambe ira screen igorabo nero kondikira uchumbe yao enyinge wetera ase namba yesim natakana ndarigire bali kire wetera ase wetera sensemo mitandao kana sensemo ya Facebook wega ndone barabia basoire me yomrowen nchake Dolphin Mora out there bana always tuned inside my favorite channel. Good morning, Brighton, Joshua, my parents, my children, and my enemies. Okay? Dolphin yakara kukwani ababisa bae pono mambia. Mobisa muama vere. Dolphin then always tuned inside my favorite channel. Good morning, Brighton, Joshua, my parents, my children, my enemies, and all fans of Ndizi TV. Let us begin this day together because it's the day which the Lord has made. We will rejoice and be glad. In Psalms 118 verse 24. Have a wonderful day, all of you. Yes, sir.
Nicholas yako nimeiruka kwa sababu turabwati masharti kwa sababu sheria na masharti tuzingatiwa. Nimeiruka ya Nicholas Ogega. Niende hapa then William Mugaka then kurwa Migori County. Hi to my wife Jacqueline Kemto, my father Hassan Mugaka Kiamukama, my mom Choice Mokeira na abana bane bonsi. Emerenganyo emerongo ebere na kianda eyemo goika isano tosomere. William nikipata nafasi nitaisoma nijue inasema nini. Wewe somande William asema mbi yaboni hiyo emerenganyo 29 verse 1 to 5. Ngoja ligere linde ndore ningiego kwara. Ndiana na Victor Mondo out there watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati mwa Kibindi out there na Brighton Makori. Safi. Wasiri mkuu there good morning brother Brighton from Doha Katari niko ndani ya Ensakia. Matulezi orude chare deo tebana koronyaji secondary school kemera ward boge tutu wa masaba au tebani gatu ba dubia sana kianda gekomi Teresa Kemunto au good morning Brighton tuned in listening and watching from Muranga County. Zafi Dafi bitanga tena kurodoa Qatar chief security Imeya Amada International Airport making our flight safe. Greetings to entire family of Mwamandera na Makairo village as whole. Sawa kabisa. Beatrice Osora then a good morning from Bogirango Ekona Ekona Mama Purity Gesija kia morning together kabisa. Safi Dennis Onyanja then a good morning from CBD. Sijui CBD ni ya Kisii ama CBD ya Nairobi Dennis lakini yako na sisi. Innocent Mura Innocencia Mura then watching live from Uthiru. Massive good morning. Good morning. Yobe shobesha tanya kwa majawada na following you live nikiwa Nyangoso no alimi yumuro video. Charo William na watching in from Kisii. Yinkuru nseme ya kututu jaje north. Safi. Keston jala na watching too from Nairobi no alimi yumuro video. Sandra Makori na tuned in from Kawangware. Safi kutoka Kawangware. Team diaspora tindara use mwathomere uchumbe inogabu lakini nimetena mkondani. Kaini Kisemba nimetena no morime yomoroberio asemambi yabone omwesimiwa mititi oyoriye kirokuru asebungeri ya machoge chache origeti 2022 na no alime yomoroberio kerali kurwa senseri osakerala sense ya America kurwa se kwende kurwa se state ya Minnesota kabisa. Mheshimiwa Mititi nimekuona uko ndani ya Omoroberi. Miyamana sawa nimendelea kutumaji SMS chenu asemambi ya aboniga. Nindoche Teresa Kemunto good morning hiyo nilisoma. Rebecca Bochera na Brighton and Joshua Wakirebuya na baga nilie mambiengi ya Caleb Onsase kurwa omogaka kwa Onsase kurwa omogaka Onsase neroko bosono omogaka one Faith Joshua Gladys Jemima, Naomi, Nico, Ben na Ongoro. Thanks asobo semia wao bro. Safi, asante sana. Beatrice Osoro, good morning. Inanye soma Thomas Saboka adana Isaboke Thomas from Dagoret South. Let me wish all my family members in Sengraba Machoge chaje happy Tuesday morning. Brother Preton, hayo yote unaongea ni ukweli kabisa. Safi. Thomas Saboke, asante sana ase message yao. Rebecca Bochera then a Brighton and Joshua Wakirebuya na baga nilie mambiengi ya nilisoma lijiko charara. Safi Mandela K News nilisoma kweli na boigo Brighton tikabanto batige oboliri Bwakire Mbuya na George Mandere from Makongeni Bobas kama kawaida. Na salimia mama Nyaboke Mandere na mama mukwe mama Kemunto Thomas litiko ligia okwande ngira byarabu na mamumu abo bonsi watairibaso ime yumurube. Anasema ya kwamba iyo inoje na bono Mandere K News message yalika ini ya lero kabisa nabande muri gete Jones buyega omanyana twara etide ayebiro mede uyu Nicholas Ogega niwe naongelesha nende message tiga yacha ili according neli tuko surely bina mashabiki yande ali kira mwensi bina mwali kirabu korenga neli tuko lido Nicholas isikwe ya kwamba unatuma tu, si kutuma tu kwa sababu lazima tujue nini inaendelea. Kama saizi ni African Climate Summit inaendelea, hakuna mambo mengine. Lakini abane ndo jembi ya Makori kambi ya Makori kaidi biya sana mashabiki yane akaramuri getebu ya kabisa.
Chafet Tirisa after niko ndani watching from Doa Katale akona sisi. Engineer Vincent Maina ejui ya bas no ere kabisa ya soire wedina ro da ejui yemesie lakini ene ejui ya bas ngakikwa bokirabo wadena hai mheshimiwa Omochokoro Michira hai tu mheshimiwa Omochokoro Michira akomotebina baboke basoime yomuroberi oyo ni engineer Vincent Maina agonde ina nere ejui ya bas kabisa korwali bo sasa PH ejui ya bas umeden ajabu to akorigina Joshua tuake simi sana okanye ninta igoko na deni letu egwaso eteoro sana imejui gege ngowinda wajede ntu ajabu eka tu ajede korora nyomeke sereber burubabo eka tu ajabu obisio mo msie tukachita tukachukua keresimi rendo gatebana toyo kesi mega ngonte biore ngai kwarenge Thomas Sankare Buknivasa tena from Kisii town niko ndani pamoja Clinton Mosigizi bia sana bali maendeleo tumaje SMS yenu nimesiona hapa Sandra Makolada na tuned in hiyo nilisoma kutoka kwa Kawangwale nilijiga chaburukana kabisa jinde ndo jina asomere chonsi asemambe yaboniga konde jinde jikonya kosoa nisome bia mwana mashabikiane aso kwene kibina munaandika SMS yenu jema abono mambia mwatura abantu watebaso ime yomoroberio asinjire ya mogose yende asemambe ya aboniga ngende asesimyega ndole mbare batumire SMS ya bana barabo ndole na 1% Thomas Bundi niko ndani ekarobale no muryoye muryoye anaitwa nani muryoye yakoro kuna na Beatrice Kemto wa mke magi William Mekenye Fred Nyandika Musioma mecha Monda Ondali Atanja na masabiki onsi anjete kuligeria na gotengera Ndizi TV mono umuroberio Ensakia salsi asante sana Thomas Bundi naro devana morning Brighton and Joshua ga kirero asa yebiro umeongea kama wanaume 100 kama wanaume wangapi 100 it is true that they don't expect much from friends litukuligia asa masabiki onsi Ensakia Korunyangongo junction getting you louder and clear most of the people parago frustrated it's friends abasana barabu ikabago frustrated in life mpaka kwako mina konyo muntu yongangete moina mo bisona uchagongonya kumbe uyu akuwa adui wako kumbe ababa sani babwete na baba sani na bo adui yao ulionde bagerete bakonyo ne bagerete omwange lakini yeye ndiye siku moja atakusaidia akiwa tena lige na lilia angetwe na libono lia bete a cornerstone kwarodi igono abasani to semeri abasani bana it will frustrate you one day and you will come to realize ina maene omosani to semeri omosani olimole close nere hata watu wanauawa watu wengine mbali abasani bali ime kabisa wanatumika anapewa pesa kidogo anakuua olio mosani olio ime nere abantu bagutumika nere kwa uchibese adebe na bono ngorero njimbo yani abugedero mosani kumba anataka kukumaliza ikono bosani bwale amegeuka amekuwa igoko mondoyo isa enemy lakini ile atanya konyora atanya konyora njera yoko gukora nino cha Pericliff wa bodaboda kutoka Kisii barajo ngadana show ikopoa sana no alime yumurobiri adane show mbiyere asemambi ya abeni yena ngateno mosani bana to semerio mosani eno disade bana mobiso mobe no mosani ito mosani ako jabana ako bimete kabisa beto mosani na jabuo abandra mora kago jodi moskaine nere achara angeri kabisa nyaro so karare onero go taurio bosio gena na borobu ikiagera ababande na bamoraka osoka nege ndio maitene no bosani bodi mubugat eitana ekwamwa tali erebu eruseria mosani oningo itakuja kuangalia tujua rafiki yako ni nani uliokoseka naye uliokorera naye ulimokoragera naye nere usiningo mosani ningo maite mosani ningo maite nere lia tere mosani mengo ojita kareto bosoko kabisa ekaroba egwa mabere ekaraga mabere kumeni ga burdi jibiribiri agajijwa tere mesa akareto bosoko nande bajete aze mumuroyo ndanyo meteguru amangana makongu sana Eric Okari omweigwa bwaba gichonjo adana good morning Ensakia I'm watching you live from
Machakos University with my brother Joby Mchelsea. Tuko ndani hadi mwisho. Chelsea ilishinda ama nitaona baadaye. Lakini onere kiokali omwigwa baba gichonjo agondeino arime yumuruburu. So ime kabisa. Sibire no tundo tinakora kuru wote. Nataka uniambie uko wapi? Tunataka kuru wote ali account ya Makueni onte binga yole kabisa. Ntomere nga SMS yabu na kongiwe the brata una kwa soire meyumuruburu. Nimetoma ka Jackson Makurosinde osoire meyumuruburu no alama nanje. Nimeta abantu bagesima ward bonzi. Bali bakontomera SMS chino nimete na mwasoire meyumuruburu. Bali baras chuteri ase mebogani kesimalia na inu na abate wina bono swai meyumuruburu kabisa. Bali baras chuteri ya tirimbalia litongalia nimete na bono kanywe chae go samba. Mateke ntongirie kiabune chae begire birika. Manju meno mate chae begire birika konya kobeku. Nande kobeku amakara. Tiga mangana moja kobeka jitamos bana chae kobeku birika. Yanya kobeku amakara igoro yanya koyia. Pon turko nya komenda sukari paege kanyisa kete no ensa ine kwamba kwenye chae wanza. Nande go samba ne grasi ngere kirita bwato bwato. Mene go dena kare tibiti aito mbia ya renge bwana ipe mone munte mwacha kuonjoreri grasi kirika kabisa ko bwata chae wanza. Lakini medena joteni jejika hoteli ya kikwetu ilira sensemo ya sune kanimba de tori nenere Nyamira ali motorigereti hoteli nere bosongari I think ali mwembe I think this Kenya tea na baru montanda edina Ndizi TV mbanya kwa mojambanye vega ni medalia junction ya campus medenyero kabisa aludara na kuji campus udara na university alia hoteli nere ali kabisa ndimeto sine yanya moto sine yango lakini abu ni medina Kenya tea hoteli yabo nimete moto bwadi asemambi yaboniga biyamona mashabiki ane kromoleme yumuroberio ebono twasyo liditengo omuroberi ni Ensakia ekerenga je Ensakia ngere gege ekere ebirenga biwetani bitatu nado mede maneno ni matatu indu to entertain to educate to inform yani to komanye to semie yani to komanye we educate we inform and we entertain. Vina vitu bwade biok ndo mambo nione mambo ni matatu peke yake azigoma masumuroberi yo na rogosioli litukeli engineer Vincent Maina agonte ina morning Brighton na Joshua juu ya bazi ijawahi sima simply Joshua juu ya bazi odena juu injanya kulimisi mipi lakini juu into agwakerete agora na empuna kwagete kose lakini andina tanya ko limisimi yeju ya bazi na maene ndo acha bomba ko besi yo MCA abo obisi abo kiombengere kikora akarero mukutana abo nyamoke karuto ajita yeli ringi tukya Jumatano ego ikamambi ngokora tore week I think it was Wednesday eto ajita ali kere kiombekya ro tebi alalita kere ka korerwa na kira de bero ko somia bana na denga kibata kere basiri na barai no mugumende mo governor no nyina bari babwato gosiro kuya babasire iwantu ajita bweju ya basa no jino ole choncho no ole ime yumurovia sana kya basansa bagoteba abweju ya basa nege ndongera abo etarachanira abo time duse yagajire ejui eyeko na nyamacha alia ya gwete ejui ya basa santo bari alia nsemo ya nyamacha ingotoko mojugo ikaboniga itarache yetaragaju imagine abantu bago sunguka stambe sana ane pare asitaraje egwetaria ntwanye muregeta na Ndizi TV asitaraje yegwede pare inero gweta kwa makwenda odisi roraria usikoma wera sio bische inyagitari nyamaja I think chosh na wewe osinyagitari ngarere chosh nero maitari biya inyagitari ya nyamaje pare inero ogwete kwa manyetaraja egwete igabande go bidi beta se distance bone yabegire chibao nero te gardir gweta ya wete etarache ya wete kale sana bono tima edina ejo yabaz ndebi ngungo toko manji engorande nonye no yonde ngorwale musayo ogeji ngorwara ingo toko manji boniga shuali ingo toko manji etarache imbaka boniga no mochume obiri abara ibense me bataraja mbakwane neliyo yeri metaraje rosigwe nkera nkura ningo kindara tukubati ngane yutorena na kira kini juu ya basi rego nte yumo ntoko majua setaraje iyo nomo jumbe enere innocent obiri na must get prem
nke katarakora ninge murigene simi usitu muritura maana omochumbe taraje gaki taraje innocent nimedena Vincent nimedena taraje ni rere enkongu nani yagaji tu miaka nenda miaka rudi na nanyora uchumbe sinini ingirende taraje tata ngakitara rosugagi emedere exposed no na abana ali gweta it's felt dangerous nalko nyore bije itangana bra konye bekira onyerore ngakiere bobe pi Niyo jitereso mboga na watching live from Saudi Arabia. Good morning Brighton na Joshua niko ndani hadi mwisho. Safi kabisa. Biyamano Teresa asoko baime yumurubiri. Abantu wetu bonse biga agiti atueto me no ena barai. Ki wacholi wachole twe tutwenzi bibu na bana tote na kitutu masaba. Gosinya liba aljaje siko njiji koswe sia nibere. Nyaliba ni masaba na nyaliba aljaje na kitutu masaba. Ekatwa choreto ekaroko sine engoko ya choreto nere krivo gisayo kwa choreto represent yabantu affairs yabantu balia nto kwenda apunga 20 twende apunga 20 akinto isana na yena kwa choreto sinkorubo bazi kwa choreto kurubo machoge kwa choreto kurubo bonchali sauti mugirango genda represent yabantu ba rone chandeli bagwetera etaracha yagule mobilize resources dirosiwe Sure, inke abantu ne bago chorete. No he koromo MC. Kerwa chorete, egwa chorete okorre abante merimo. You are a representative. I am a representative. Member of County Assembly. I am a representative. I know mochumbe. I am a representative yabantu. Na abantu bawakira jikura guru bunge yao. Na balipo honsi baro mpaka abana. Au ni watu wako. Rorango akimi to biribitu bwatetie ende to konyeke asorongo rwo use kwa na constituency chinde kitari Gusii buna bono omweshimiwa Ndidi Nyoro onyeka wika okwana no bodem uende constituency yake kisukuru ejiro siri chibekire mpaka chitail imme esukuru mwana we karanza desk kibekire alia mbekire bono wage kwa makonyora desk ya CDF onyero lebunere mwana we karanzira di amatukane demo tandure chianga gosebu neke sure eminto bire sodi sure aki koma kuna abachumbe barura bajire mpaka kiaru kokora benchmarking yoji kokora tari koma nande kone to tebani obo maene sure Gusii bodi yako nyorona chiskuru njiro jama omo imagine Gusii abana ningi abayiboli aba efumbi bakolinda ingi bakokora chiskuru njiro cha mama chikosuyensi kete njiro chiskuru jire iroka chiskuru ja primary chiskuru joborozo ejire fanarebo pi yani chiere de pi paka abana go kumina deski ejiro chiere de pi abana abana no mwibona mugorire yanga garoge lyawe karanzira within a week ebi saranzire bierete yani yanga ni gebo chote because asu mwana yawe karanza tali friendly lakini ono mwana ya right tato create environment engiye go jasa bana baitu asinare conscience to rete ronyo ari skuru jiro siruya jibe grama bati buya me skuru njire bira bone bra jagiro to badena el nino ngo jagere goto okonyora na skuru ina embra ya enka korwalia embra ya rakan umwari mo buye kengere abana badona minyoka muiga meseino because skuru eteri safe asa abana badona bono embra ya isire gotwa neba saa 9 neba saa 8 abana badona minyoka muiga meseino amangana makungu sana akoba sense ya ito ya Kenya anasorongo rogusi twenda sense media de strukula tutara ikorro tiangoira sense mo yorwenyi onyore ebese ekrojisho onyo kombe kirabu morning Brighton ke agodena Charles munali korwa kikwetu hoteli so uneka niko ndani kama kawa na watakia familia yangu siku njema ugane ili familia ama tuko nili tuko ligia adana no ali kurwa sense media ya kikwetu hoteli ine semeli ya sunika mbema nasamba na tutoma semestino jitome injoga siane do jisoma asemambi ya abonia aseseme ya riba na mpesa business number beka 8888 888 obeke 090 888090 obeke amount weka shilingi 100 account name beka Ndizi ende bwebwere 10,000 asemambi yabone school fees yo chandete gigo chandete nagotoete bese bono beka lende unyare kukwebwera 10,000 otumeke 100 yamo utumeke shilingi 100 upate 10,000 ine double
lakini jindura jingo kobeka na ile mashini ya nekio ikalia kwa draw itakupea shilingi 10,000 asubuhi ya leo. Ina Ndizi TV bwana usi nsio mia sense meriende ya studio Joshua ratuira madukani kidogo tukuirana ngukwira sensembo ya magaseti asemambi ya boniga erinde tokore aberatatu asemambi ya aboniga. Joshua kasi kwako ina Ndizi TV bwana boma usi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime enyagitari ya Walfit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigekorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi obisi ito toko make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Chinyagitari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy
ultrasound, CT scan, ngokora bale x-ray, dialysis, nkubwenya bale emechando ya maino, na boigo amangana yebirole bya maiso. Oko baruo goke, gosoko baruo konene, na boigo mbabwato bukoreri, bwa ambulance, chinsemero ngibiri nenye. Mbabwate chinchira au chugwakanira, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Ase bali yabagutumia NHIF, tibali guhakana, besa chinde chigoro, magiga yoko bweniwa, buna inpatient. Naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iyuerange nekigambirukia Kisii Low Codes Gusii wa kiresimi ase namba enoti sano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV, uwenso wumugusi, nigo bono yaki nikirundekerene, nego kurundera, chibiche chinkia, naboigo chinkeno nukukigima, nabogo tonyora, asoro gonkorbogusi, neji kaunti chito etanaine, una, kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori, nechisemo chinde chinyinge, nigo kotonyora, aside kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kuji ibintu byose biriugo kolere merimo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheche cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, obwansu bwomogusi. Biamana ono mwanchu muri Ndizi TV karane takoba ime yumuroberio ase muroberio Ensakia bona mambia anekera twendete kumurekera abirata tasentunde dentangane ntonya togo siori muroberio yo bantu ikira senka kienya ta kuira sensemo ya magaseti asemambe yabonea kurendarago ikyo na rambale baendete kutumaje semestia bali bagonteina no bale ime yumuroberio asemambe yabona lidi nyaboke na agonteino ali ime yumuroberio atanya komocha kabisa umuroberi Ensakia oyokoro salit kumbemono Lydia ekarole ime yumuroberi biemono nara nero kuruna Cynthia Nyaboke nera de ano ali ime yumuroberi asemambi ya aboniga mbia kabisa mangana alia abubasi anene asitarajeria anyamacha alia neta kere kurigereriwa eligereriwe kabisa asenjere ya mogose yende elinde nalio abantu baranyare bago konyeka kurwase ensemelia Bia sana, nido jega Evangelist Brendan from Marani, kiere ni burangi firaj pamoja sana. Zainab Nyasha then tuned in Joshua Mulivabul. Mulivabul then kurwa iranya. I'm tuned in balena mamu mwabo Lydia Sirweli. Safi kabisa. Edwin Matagaro, Brown, onchaya then no ali mekurwa nikiwa estates of Nyadiacho.
the capital city of Nyamira County live from ime kabisa iduni majabe na ina korodire siku ya bondabu na we nimekuona wadana tuned kama kawaida lituna green nilisoma yako ule upande mwingine pia sana sabali maendelea kwa ime yumroberio asemambi ya aboniga gati na chichi kaendelea kwa so ime ya Sandra Makori na nsomeye abamba lindo jeba gendeko to match SMS tiabo asemambi ya aboni natangwira sensema ya magaseti asemambi ya aboni gandara na nali amurekere kolenda siri tukura lero ni ngo chikumurekere gaseti ya Daily Nation ende torore na ya roro ngo nyali baga ndigere na nali ara amurekere wasika seti ya Taifa leo kolende siri tukura na hotabina ngo murekere gaseti ya Daily Nation gazeti ya Daily Nation peche ntangani nigemuregerete igoro ya Africans Moment yani ejine jingaki chia ensemo ya Africa anekero summit eli ya Creme Summit egendrede asensemeli ya Nairobi litukuligoro ya chagete alias KICC igoro litukuligoro ekare biche chora buyu murai buense Dr. William Ruto amo no murai buense ya Sierra Julius Mahanda bali na nindoje biche yu deputy president Rigathi Gachagua cabinet secretary for environment climate change and forestry Rosrinda Zoibani Tuya na baraibande akrobale goika se amagacha kya ICC abuli tukuligoro asomoroberi oyu baro atena it is time for Africa kudigirina ngige kobekwa ase amangana yogo change kwerire elindebo kolekanu waseme cyande chikwenda gutobwatia ase ense yetu ya Kenya se beje yibo igone murigidena muraibense na Kenya leka okwana na bono uikachinze chichamo ende kobeke meroberio eliera konye uko change kwerire boigo nilo jina Mr. Mitika Mwenda oyore executive director sensemeli ya baja ngori torengi liminati asobagarego ime torena nere na nyade kao kwana nindo jina Mr. John Kelly oyore korwa sensemo ya United States Special Presidential Envoy for Climate nena de dena ngaki Africa itakiri goja ko benefit asamangana ya yogo change kwelire elinde babeke mikakati yokoranga ki ensego sukago jibosio nirojena mwasili wa mangana environment cabinet secretary Zoibani Tuya na de bono ngaki yo address climate change eri korana ki mangana akogendra buyego chibosio ayundo jena aramorekere asebeche ntangani ekero ndoje bono nindoje na farm surrender tree grab Island abantu bole mombole boiranirwe ase gose Island jirjiranire sensema ya kwale ekero ikyombegeri kyoko ruwania mangana yobokrumi ekyanyara ke kurigeria engana eyo boigo nindoje iga egaseti ine ndete kumurikira mangana ali ndete kubwatia amadi oyo ole alia mangana odase case kerige scandal nara oyandete kubwatwa yani ingakigina kya ke ochikorigerwa igoro ya amangana ye gold case ngire kibwatite mosbati olia chief registrar and judiciary chief registrar an amadi na kigine kya ke ochikorigerwa ekerondo jena bono chifam jijugiremu na ya senior officers kurwa judicial niko bakare gosuguma ekine kyo getuguterware korende ndujugurira ngaki getuguterware ine beji 12 turachikuriria yo asemambi ya abonia but now they nanko ko rende gaseti ya Daily Nation yo kankurigeria ngoira sebeji ya kabere ili mrudina top African leaders and other dignitaries thousands of delegates converge on KICC ebechi ya kabere na gatatu nigemorikire dena ki abarai kurwa sense Africa amo nabagania banene amo naba Kenya amo nabantu bande nakibanyaride bakoba aguseba wikarana samagajo KICC aburi tukurigoro asomoroberio o African Climate Summit oyo ogo chikogendra litko lero chibijana chijodrabo nabo ebeji ntangani yani bijintanga nero katina ki abantu balenga bange akabiri na kia baraibaso gete bagakwe bichabu nindo chabu karo muraibuense mukonyi muraibuense akirabu na sam anaba na akirena bagwasiri gete nindo chabu abande nindo muraibuense ngakia karigo ika ne galieri ya yeye gotari gotumeka maguta nindo chega abu kabisa
nindo kabisa abu sinara abu ndoja bantu bako swago cheme nindo jina mpaka the United States Special President of N4 Kreme John Kerry ngakia kariko swaga abu amona abande inaji Victoria itokonya somo nubwe kenyambale tokona Victoria na ichirega abu kabisa boge pechi ya kane neri murigena ngaki rende pombukarande hanga aswal leaders meet Nairobi ngaki emorobrio gendrato kreme chinch kolende kyombengera kia wanaharakati yani bali baku yorobana bomoya ba dena no global climate strike ya dena okorana bantu barwade tumeka climate change ye summit yeribne kitega uchumi bakate una mpara be kuna barabume baru amarro abo yoba kabona na intu ndoda gere tobe ku ime ebyune byombebiri byari kurobe kanali tukurigora karobi komochi umoroberio yo ogendrete ko summit ye gendrete litukurigoro oyo jagede litukurigoro ase ensemo eri ensemeri ya Nairobi Ruto nigagaradana it is time to full tab renewable power oyino muraibu ensuka roteba ebechi ya gatano gabu ekarari ku address igoro ekarari ku kwana asema ja Kisii aburi tukigoro igoro ya amangana ya yogo chenchi kwelire pechi ya gatano mo bado nigendete kumurekera mangana climate change asibano na African nations target unity of purpose on climate crisis yani chinza jiri chobo mo Africa ni kigendete go chamo elikoro kwene kina kibako bekemerobelio yokurwani ogo chenji kwelire go semerobeli kira begwe ekiara ogo chenji kweli ni ya beire okosereria tabia inchi ya beire okosereria ase ensengima yobono bearo kanina bono oiga chinze chiche amo chikwane ne lyo yerimo nande chibe kemerobeli eyemo eyira chikokonya aba Kenya ne jinde gochi isiko nindo jena retaraton in fashion ala species yuna boko ya soma sebeji ya gatano tengende mpaka ebeji ya karengeye yo ebeji ya gatano atoto nindo jegaiga buna former vice chairperson of the National Land Commissioner Abigail Mbagaya mukorewe nigo tukurigora atebadie kambero igoro usaire tenki amanyete igoro yekingekemo ase county ya Nairobi elia Durham Estate eye ko worth 1 billion eyo erengete gosere kuchase investor oyomo yoni garwe toboro libwa ningyama etigoro ingane nyora ayu ase bechi ya gatano atoto endebwe somere omanyena narali amurekere ase gaseti eyo ebeji ya ikomi nilibarikide na chief farms yani farms yani oja sarendre 3 illegal acquired islands in Kwale nigo dana 3 private developers abantu batato nigo bana banyare ba kwirani ebiginga ebiginga bikuwo 305 million asensemo ya Kwale magaye kyombekerikia ekyombekyo kurwani obo krumi na korekabishe tabia kwesona nina korana ngaki ekorigereri amangana ayo ni gara sebeji ya ikomi omwanjwa omorigereria ninoje energy iyo na mangana energy ali agendrede litiko lialero na chiko gendra ayun na chiko gendra asebeji ya ikomi na kabere ni liamorigerede na omoswati oyo otenenede gose judicially chief registrar and amadi ni gobono agochi gose kina kyae ni gago chikogenda kwerwanira ngakya chikwerusia kurwase okomochiwa na usikanete asamangana aya fake gold hayudu junyaligereria ekerondo jakarugana mpare barase kambero batagete gusirio bo saidi gose batagete kine gituguterwe ale hayudu junyaligereria asinjira ya abene Bono obuwa ni goboendete kubwatu kwa osini goboendete kwane kiwasense meli ya no drift agenene ekero bosaga ni baja girore kana sense meli no nye security operation kendeta sense me West Pokot tulukana Baringo eriwe Marakwete manage county chinde azi county chiribwato bosaga ni kolende ni ngondo jebuna bosaga ni ubo irende sense me yes bono abamenyi bense me bakari kubona bono mbatage tobolendi boisa ine sense me yekera yaragana fresh attacks ni yajagira koleto boba asichinsemo echo Kerongo charali kabisa na wadena lerega setine ya Daily Nation nale kura mulekera nko charali wikalia sensemo ya counties ndigerelina narali arororo na ikire ororo ni gondo je county ya counties use aliamurekere asichi county tojakere county ya Trans Nzoia ekero abana abamura batatu
saves his father as fire got home. Abana batatu abamura banyaride bakonya tatu mwabo ekere nyumba yabo yanyaride gekubwata omuliro asense Maria St. Mel Estate in Kitale. Egawadana Mr. Wycliffe Matagaro oyi orenge oraira se bedroom yaye nigo nyumba yaye abwati tumuriro ritukuria Jumapili maragoba ekera abana bae banyaride bakoigwa bakornotsi omuliro oyo nigo bakonyete tatu mwabo koru asomuliro oyo iga bana abo nigo babeta abasamaria baya bakanyara kokonya tata omwabo nindo jena mo deputy president wense ya Kenya Ligatika shagwa nigo bono anyarire ga kumwarigania vice president bwa Comoros Fanzia Makwinsa nigo bono anyarire ga kumwarigania kabisa ekerondo jakara kumwereria ekewa abwe kerwate na mirobiriki ensi ya Kenya na Comoros yendete kubeka erigocha amo na gosuka gochi bosio asense meri ya Laikipia nigo ndo jena county ya Laikipia nigendete korosi eli hub center irigo konya bari banyarire bagosoa asebinyuwa bitanjiri nande biribira bikagerego chigosiri obogema bwabo ase amatuko alebosio county Tarakaniti ni gamer kredebna aba wardrep ni gobono wardrep charged with abducting and torturing school teacher wardrep wose MCO yomo na karabo kare komochwa ekara abduct wose ekara abduct na go torture yani akaocherera na kumutigera chingoma omwalimu omonene oyo omobwe school yema nduchunyariri ningigonyariri ayu asobo mebaje meronge bere na ibere ni gobone kare komorikeruga iga ase county Kakamega buna ni gamangana akarikorekana na libere rejagire kuone kiugati ya Barasa na Marara Marara onyorina Kirobas Marara nori ore UDA General Secretary General nande na lidi kirokyo baga banase county ya Kakamega korokana na libere nande yajere kwene kiwa gati yo mo wa ni gati ya Barasa amo na Marara karondo jina Marara akateba na tara ditch korwa ODM gochi UDA awatena kurende focus yae ni gere na bakore meremo no muraibwense irinde gokonya wana Kakamega ine libere ndoche likorete ligendere tabu kasense meri ya Inua Jamii ase county ya Nairobi ndoje na mbare ba mochire gotasoa asomoroberio yo ekarwatena locals miss out on Inua Jamii ingie kogera okora nambare bataraikirania ose bataranyora se bakwirikeri omoroberio yo ase county ya Nairobi county ya Meru nigemarikete na ange aba mediators kusibali barachikokoro kugayana 450 nigo banyora maigerio ase county yo elinde gochikokonya kurukugayana akwebina ase county yo ya Meru kubatakana na ebine binge nigo bichoranete ase ebigambero kubatakana na the County Assembly Justice and Legal Affairs Committee Chairperson Gacheri Muturi nigaderina nigo batagete abantu bari barachikokonya asukugayana ebina as ensemo eyo county eyo ya Meru ebrali nagotebi igoro ya omo ward rep yoyomo korokuna Mutambi ward representative Morris Maugu bono niga kare komochua buna nigo korana abdagit kusamo cherete na komotigera chingoma omwalimu primary school teacher mo MCO yo onyaldega koirwika sekambero gosebo sibo mona chebina sensema ya chuka magistrate Duke Ocharo nigo bana nyarega komochua igoro nana korete kebekyo Mr. Adams Kennedy ndiga in Mutambi sub county as jitariki 15 omotienyi ogatano na gatatu ninki gose bakubuna nabokorigereria yo asebechi ye merongebere na ibere area center eyera chikokonya bali banyarire bakotumeka amarubobe gose binyuwa nigo yarosiwe alia asensemo ase county ya Trans ase county ya Laikipia bunenjere yamo yogokonya abasae nabali basoire ase binyuwa bitanjeiri ase ensemeyo ya Tarakaniti nindo jena ayu bono tigan kujarari kuchibosia sinini ekarondo jena ayalenga sigaseti ya Daily Nation kumbegira gose airire ikiagera na arondoje amorikire ase ditko ria arero
tiganya kura bungenda sindole na egaseti ya Taifa Leo nara libwati kya majari kubwekana asinini ekero chimajiti kubwekana ayundo jina aramurikire asinjira eyemo gose eyende ase ensemo eyo tigangoire ase gaseti ya Taifa Leo torana narari amurikire ase mambi ya abone kuni ganda ontomera uchumbe yao nindo jina Eric Onkaro awade bano alime yumuroberio andete kombwati abuya sana ase mambi ya abone mbiyemono lidi nyaboke pado ninaona uko na mimi mbiyemono kerole ime yumuroberio Ensakia bono mambia inatakanda kuira sensemeli ya Taifa Leo tuone ni gani imeangasiwa uko nereye gazeti ya gazeti ya Taifa Leo ni Septemba 5 mwezi wa 9 Septemba mwezi wa 5 yani 5 Septemba mwaka wa 2023 siku ya Jumanne tena yupo katika giza. Nani yupo katika giza? Hiyo ni gazeti ya The Standard ya Taifa Leo muregere tena naro kare asegisunde yuko katika giza ni nani? Ati iwapo kiti cha kiongozi rasmi wa upinzani na naibu wake kitabuniwa huenda Raila akachukua kimoja na kumupa Kalonzo kingine hasa baada ya kumtwika Musyoka jukumu la kuongoza Azimio kwenye majadiliano ya Kenya Kwanza Yobona bao tena Martha Karua yuko katika giza yuko gizani oyo Martha Karua kiara tamanyiringa yare boni kiara bagote abuna wadadizi bagote abuna obisi ya Abraham obisi ya opposition leader orio go ameria serikali isiko bekwa Raila ni gako ire yemo abeke Kalonzo buno mokonyo igo Martha Karua ngayuwe dago jigo ni gare asegesunte ekenene kabisa mabadiliko ya tabia nchi pesa nzito ya mwagika mataifa yote yenye utajiri yatoa huku mengi yakiahidi mabilioni ya pesa kukabili madhara ya hali ya hewa urudira jibasi ya beki rwensemo chitagerego chikorwania ogo chenji kwerire ose tabia nchi niroje gaiga KBA yatetea ushuru dhidi ya choo Joe akarekorera agodana Kenya Ports Authority bono ya mwegerere igoro ya ushuru iri atakire kurwa ane famu ya ekero ya tubo tumekose ya tumiremo okora Kenya nsemeri ya Kenya Ports Authority EACC yanika unyakusi wa mali ya umma ekyombegeri ikire kinambambana na ufisadi nibono kia onekiri kose kia asioriri botumekyo bobe bwa mali ya serikali. Msemaji wa Waislamu Shabia aliyelenga kuwania ugavana wa Mombasa mwaka jana misa Waislamu wateue wa mawasiliano yao akarote ya Waislamu barana ngocho warabare mondo okubarabu yanere noene dini ya Islam kidero sasa yuko huru kesi ya shilingi bilioni 4 okoro kidero nere bono otigirwe bono kina kia ya tukuterwale weekendi ya matatu English Premier League morikwese tena morigedena ilikuwa weekend ya matatu mbali na Arsenal pia Liverpool, Crystal Palace na Brighton zilipata ushindi wa mabao matatu kila moja. Bono tena ilikuwa weekendi ya matatu maneno ni matatu mabao ni matatu ekarondo jina Arsenal ilitwanga Arsenal ikayikora mani uchigori sato aseyemo timu ya Liverpool nero yenyoreto bubuya sigori sato Crystal Palace nero ikabwa chigori sato na timu ya Brighton timu ya Italiane ikabwa nero chigori isato mwanjumali ainaro arengasa magaseti asendoje amurekere kabisa yuko wapi yuko gisani uyo ni nani uyo nere Gider uyo nere uyo ndo tigirwe ejitime kabisa Gider ere nale huru sasa marara na barasa wasika tofauti katibu mkuu wa jama ya UDA na gavana wa Kakamega watangaza kuepuka uhasama na kupigania ustawi igoniwe tena Kakamega abunga kiegenderete asense eyo ya osesemo ya Kakamega na rayo agenderete kabisa
Naro jino mraibwense alikemea wimbi la mapinduzi Afrika, ataka chaguzi ziheshimiwe. Ruto nande otebre na wimbi la mapinduzi Afrika twarina Afrika eraundi ya twarire kefumbi kanene osekera mbauti kyo taka kurusia bantu bali chiobisi. Amandamano metago chega abantu barusi kuchiobisi ka boni twarangi kendrede jinse jinde twarangi kendrede, lakini bwana Rojan Ruto akarodeana akemea hao watu wanataka kufanya mapinduzi Afrika. Adeana lazima uchaguzi uwezimiwe ikiagera abantu ngosoka bale bakachikura. Yuno mraibwenso karikokwana boigo oyonere Dr. William Samuel Ruto. Oyo mamanyi onyanjonalia odeba asomoroberio bwoko no bakare asomoroberio bwoko mweni oyo minto Ambrose rero. Agodeba na rero mbabwata matanga I think nyanjonalia abo to mengora itoko chabe karmo chiko mweni Ambrose eritiko lialero yonyalde kako korara korwase ense gosikirwaso boiko bwense bali babwata matanga litukule lero tuko batumira ngoro sibali basiri abamwe abo gosibali babwate abarwenye gitali tuko basabiro kubwena kwa bwango nyasaba bwene mu bwene bwango naho tena gekoraga chinsa manenu sibona mambia daktari tangwegire lakini ngo muboli ndemanyenga yikire asemambi yabone kone tenda raje SMS chino bali mwendete kontumira na konteina mukondani ya omurobere Frida Monicas adena fans Kelly blessed day to Freddy Nyandika Mosioma mumura omore mukuru wa Sosera nyali bali masaba no ndime yesho mbaka engoli oyino mumura omore mumura mwa barende naro ya the annual me yumurobere fans Kelly adena good morning president and Joshua from Rongai as usual marking present with my mom Eunice Rioba daughter Zaniz Mora Ervin Mamake Sheila Bwali Emusurengia Okindismas Chasi Kiongo Sevani Onseri Josephat Omwenga password Frida Monax Emamba ya Kasarani Amos Asimoa Yobesho Beshai Entuga Saida Sundieki Nanedo Makorana Jose Jebek Toto Ndizi Toto la Kisii na Orange Akfans ava present day pia sana waga ni elite ko ligia mbiamono ekeromandete ko baime yumroberio natakanda enda na sense merinde yomotimo ko leo nilikuwa nisome gazeti ya Daily Nation peke yake but standard neroro gokonyora libaga na boko esomera gazeti ya The Standard The Star ne chinde chiri oraga nigwe somera asemambi yaboni sensemo ya Enokem norojimna wa ndabekire ase TV gorabo ego ibina byoko bwatyo enda ali bakokorero bokoreri bwa buli waniti no mutuyore bwe tugo naboko enda onyore service yetugo no mule myole naboko enda sense meyo ya Enokem rende bwenyorere amafunso bwenyorere embusuro bwenyorere amariogo aliyo wite bidibya go chanda se etugo yao na bidibya go chanda se melibya rende twamanya gosuka go chibosyo iyo Enokem nabo ikali rende bwenyorere service munoroja sitibya ogabo Enokem Agrovet Limited yotoka asomo jobosongo chinambanjira abo naboko bakera rende kwa ba boli gose ngiota gete naboko ikaba kwa bosemia abere atato erinde naliyo bolemi bwa burakine no etugo yao erakine no bokoreri bwa obuna omuremi andonsi ase oberete Musa Omare matongo sidie bochi ogembo ikobarodi igoro yogo onchoreria nemirimo yomanene oyo no korora iguru yogonjiri kwelire nimero meri yomonene che abana babwate omusangirekano bara gambe iguru yemirimo ya Nyasaye timadinga kyalika che ababwate musangano ningi bara gambe iguru yemirimo ya Nyasaye sikuelewa vizuri lakini oyo Musa Omare kurumatongo sidie boji ogemba ode ano alime yumurobere kuru ikoba road erija Makori kurukera PH abagotu basi burabu buya bali getwe erija Makori kurukera PH awadana abagotu kuru basi burabu buya bali getwe eradana mbanyo arderi bakarigwa buya sana timedio morobero ndio kwera gusendera gusemambia lakini bali bakori kwa somorobero yo naroje kurwase county ya Nyamira by the way bakare ku advice guna ondeta ko ngaina buna orwebese umaekori kwa ase inua chami ya yabna goikirie miaka 70 go chigoro
ni gore ni gobwate ticket yo kurikiwa onyore kibande kyao odidiri cyao buya ayebono wasoire asesiza mu serikali nando yogoswa nori otari ase basin metanto bale bali getwe baigire myaka 70 pardon ko tomeri bale serikali ko batumerere engeri yabe riba kore demirimo igotori kuri kwase ase inua jamii abambali batari konyora kende tiga bali batari konyora kende bae guri baga umugaka anyore ribaga akonyore bese yae ugora kanyama osamba na bali no barema banyore ribaga video konyora ebese yabo iri kubakonya abarubwe sustain na bali batari kwenyara ko vulnerable families marororo abagambi bone ene ari ngaki mutakere ko ba honest moru abantu bali batari kwenyara na bali no barema inobu na yeke nyuru no manyede ibwate no moturetio sikisto bwate nyumba 10 omo sabu chibu no mo chibu ene kimune location yao ya abantu barikirwe ene kimune sub location yao abantu barikirwe nje tindo jibo ko ngubonde ayebuno mugambi uratakena umuntu tari kuso umuntu ari ko mungao umuntu gaikire myaka 70 ayene rieto ko okoira amuntu ari ko anyore bese tari yao bese ne serikali na bese ni getengire okonyo emyaka 70 baro na yaya na indu tigato maintain onyora chiri buchae nere bwirinde tiko mugambi ko bana nayo tutagite umuntu ari kwe hani nkimoko buna yaya tiga abantu bari kwe bari baikire naye to ngainwa okoriko to ngainwa buna ngwakanore chibeze naroje alia account ya Nyamira ambaru etobo semio buno ne account ya Kisii asensemeri ya gesieka kroba bwatete batu are na mosio barasa kero moro berio yikira ntwe no county commissioner we account ya Kisii Toma Nchere nena de dia badona tigaberike inde banyore ebese yeserikali kiro motienyi ayuna arama ya atakiri konde kero konyorona omonto ne ntakanare bibale fanarebo mpari konyora chibeze often yani mpari konyora bese omonto konyora no yobwata abayibori it is quite unfortunate omoibori ayo mugambi no maedena abantu mbali ngekenyora abo no maedena nyagete na asirete na no mungino na asirete so mwaka na asirete bakakubonza bakatika abane kioredi abana aba struggle gosoma lakini ebese ya serikali ya begit inka kyota bali kire asenseme ya inua jamii because you know ne riede iriyo it's inua jamii inainua surely mugambi biesana mugambi olingo kwanera na enonyi wete kiagera na koro mugambi moturubanu bado masinta goja ase enka yao korra banda maya we tenda mema nenda sako biesana nara koruguna nere Rich boy adena atubo biesana korugaiga asensemo ya Facebook era dena tububwati aliensemo ya Facebook safi iwono wole naye ime yumurobere biesana tiangera senseme yende ye studio manyanga daktari aike ino wikire tochake muroberito asenseme ya afya aikiaro chumaina botambe to kwanda mangana afya twarana ki to gosuka gojibosyo umete afya ndio utachiri sio utachiri ndio afya lakini ukiwa uko na afya bweli wa afya nande afya rengia igobana neli nyante ngose no mutachiri twenda sensema ya Joshua gwire nande aseka kere posio Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii Chibese nguru kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadai okubeka
emia yemo yokai kuno kubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantwa bari miaka 13 guchia igoro kwa kwarariwe kwa mukonyi w'umugambi w'umukoro Joseph Ntorobo